Nie strzelajcie, chłopecki, nie strzelajcie! My są dobre synki. My sam przyszli w bezuch. Ja, to jest Bourbon, a ja jest... Ja jest Niklaus. Kim jest... Jakim jest ten chłopak? Ja jest Niklaus. Ja jest Niklaus Becumia. Przepraszam, no ale tak fanzolom, że aż mnie wziono na dżymota. Mogę iść? Pewnikiem? Ja. Nie ruszaj się. Dobra, nie ruszam. Dobra, dobra, dobra. Dupcys, dupcys. Fano masz szturmfa na głowie oblecono. Tak ci jest zimno. A mocie widać sam fajniste te landkarta. Albo to plany w zasadzie są. Te dwa mogą przyjść. Możemy iść? Hopie, ale kumplów to masz z gęby... Z tych Rusów. Normalnie market. Ja... Zupamarkt. Co ja widzę? Amunicjo. To ja sam przeleza tym wagonem. Ale ciii, bo śpią. Cicho, bo śpią. A ja nie chcę sterować. Ja i napiszę po te amunicje, co one już nie potrzebują. Nie mam kluczów, jakby dam ją, to wrócę sam. Elo, Glacok? Co sam mi powiesz? Nie z niego dosz? Kup pora filtrów, hopy, mi nie dowej nabojów. Bo ja za to kupię... Ja to przedupca na głupstwa. Nie wiesz o tym. Jeszcze mnie nie znosz. Hopy, ona kupia takich ciulstw. 5 minut, co ja kupię za 5 minut? Za 5 minut to się ledwo sam zakręca. Ojej, no dobra no. Sam nyno. Pane masz brele. Oby wczesnego mułka. A po tym mam przyjść. Ja wszystko jak zrozumiał, normalnie jest poliglota chyba. Samogończyku, rozumia. Ja myślę sobie sam bryna tu picie, a widzę. O. Kultura samogon. Ale fajniście sam, nie? Ja by sam ostał. Przyjemnie. O, kolega już jest taki prawy nabelany. To ja wezna ta amunicjo, co byś jej nie stracił. Ja ci później oddam. Pewnikiem ci oddam. Dobry. Cóż no. Gorzoł. Ale ja się chcę napić. Nie ty. Lej. Dupia do ryja. No to pyrsk. Ło. Panie barman. O, pyjo jednego sznapsika. Ale mnie już sponiewierało. Mnie nosi. Pyjo się kolybia. Dobra, już jak przeczeźwił. Mogę już nawet coś targnąć struna. Dwa bałałajce. To samo cię jako pasza. Pozdrawiam streamera ACS-owca przy okazji. Co masz? Papie, brusisz pitwoki a siekiery? Shipy, masz klapcyngi, motek, zyga. No fajne, fajne. I scury. Fu, dajcie pokój. Co sam bajtliki patrzycie? Wieprzka żeście nie widzieli w życiu. A w sumie. Dobrze, co ten wieprzak nie moczył oczy, albo nie wiem, ogon na życi. Znaczy, ogon na życi. Ogon na czole. Chciałem powiedzieć. Dobra, troski zrobimy taki trochę geszyft. Jo tak, jo szczelba nie mam, to jo to mogę sprzedać. Tylko w pierony. Nie mam też tego. No i dobra, i teraz ino nakupia. Albo nie, bo ja zobejrzę. Jakie sam mają giwery? A wezna to. Nie godą, wezna.
Czekaj, ty sam hopie brusisz, widzę. Jakie ty masz muskle, te! Hopie, aż ci żyła wylozła. Dobra. Jo, ino bych zobejrzał. Czy można sprzedaniu coś fajniejszego? Nie, widać, że też ino takie ciulstwa. A za pistola też nic nie masz. Dobra, to jest dostosuję. Ale za takie pieniądze! To nie, to chyba dziękuję. Wiesz, to chyba dziękuję. To są jakieś takie radiatory, kolba, laser. Ja wezmę te radiatory, wiesz? Ja za 40 to akurat będzie. Ale już nie mam pieniędzy, przepraszam cię. Przepraszam, ale bych musiał się chyba sam sprzedać. A... No co ci by da godą, no? Gańba by mi było. A już samoga co za 10 tych. Ja już kiedyś to grał, wiesz? Ja już to kiedyś grał. Wylają, mam jeszcze filtrów. 4 metpaki. O pecku, to jo ida, a jednak zagrum. Co mi zależy? Czemu by nie? To mam resetuj, zawody numer 1. Ja. Ciulom. Dowejcie. No co ja mam prać? Ło! Konfetti! To tyle. Mogę powiedzieć, to było troszkę za proste. O, teraz już muszę mieć cela. Tejo jest dobry. No do tego to będzie lepsze chyba te. Tak mi się zdo. No. Uważaj, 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 uważaj. Gipci, gipci, gipci. No. Tuż go do mnie dobry. Dobra, teraz postrzelą z tych dwóch. Zawody 4. 1, 2, 3, 4, 5. Ło. Czekaj, nie nadążą. Teraz za gipko. Za gipko, za gipko, za gipko. Ciul, ciul. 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 Hopy. Za gipko to mocie. Przepraszam, za gipko. Nie nadążą. No nie nadążą, no. Wylają mam rąk. 10. Jezder. Jezderku. No i drogszy. Wiele tego mogę wydupcyć. No ciulom, cóż mogę robić? Ciulom. Te waladurch. Jeszcze ino 3. Ciul, ciul. Ło, ja wygrał. W to nie wierzę. Teraz zawody numer 5. Co to teraz będzie, to ja już nie mam pojęcia. Padą. No. Dowy. Jak to teraz normalnie opegno. Za gipko, ale... Ja, pięknie. Fanego mam tego ładnego kolta. Troszeczkę się popyką z maszyn pistola. Tyż sobie da po tym miał szybciej do przeładowania. Pra. Ładuj gipci, ładuj gipci. Ciul, ciul. Jaki joje fachman. No ma... Ja bym mógł to robić za pieniądze zawodowo. Znaczy... No cały czas mam nadzieję, co ja to robię za pieniądze, nie?
Bo jak ja to robię normalnie za dziękuję, to ja dziękuję. Ej, ale ja już mam te tempo. Widzicie to? Ja już mam te tempo. No i ostatnie. Teraz obejrzymy, co to będzie. Chyba będą mi z córy lotać, woda płynąć. Ja, manekiny. Wyobrazicie. Jakie perony. Manekiny zadekowane załonymi. Czemu złon stoi? Ładuj, ładuj, gipci, gipci. To będę miał na bliższy dystans. Ja, pięknie. Ło! Ha, chory! Ha, chory! Peronowe! Nie! Nie mogę was puścić! Ja tego nie zrobię, a to jest za ciężkie. Albo zrobią żech! Ja! Pięknie, wszystko żech zrobił. Teraz co dostanę? Ooo, to się kaliło. To mogę powiedzieć, co to był blank dobry biznes. Za tyle pieniądzów to normalnie chyba się jeszcze coś kupia. I no co? Można... Ja bych jeszcze się kupił z takich dupsów, ale to ja bych się kupił kolba. Ja. Co bych nie miał taki odrzut. Mi ciepie ta flinta. Godą jak głupio. No i ładna. Ja nie umiem tak po rusku, ale... Ja się kupię troszkę amunicji, wiesz? O, a myślę tyle. Albo jeszcze ino trochę. O, i tak kaś tyle styku. No nie dziękuję, hopy, to robię... bo muszę. No ale cóż, takie czasy są, nie? Takie są czasy. Nie mogę wyleźć. Bo ja bym chciał już na plac, wiesz? Nie mogę ja, no dobra. No jak nie mogę, to nie pójdę. Jaka jest ten mój... Padasz pulki. A jak ja bym chciał co insze? Ja bym chciał kupić krypla. Na Beispiel. Kupi, nie kupuj mu, nic mu nie kupuj. To ja hachor, ja ci godą, ja go znam. Kaje ten mój. O, ty masz gimba, łocie, ciulą. A sam że się. Ну, значит так. Я тут добазарился с одним перцем. Он, конечно, шмотяра нереальный, но тут уж ничего не сделать. A co hopy zrobisz, no? Co zrobisz? Takie są czasy. Takie są czasy, co ludzie są przepadzite, oszkliwe jak jasny pierun. Cię zrobię za bozna, ani nie będziesz wiedział. Возьми мой запасной фильтр. Normalne one ciulają barzy jak te szlachmistrze, co najlepsze kuńskie biorą dosia, a reszta to sprzedawają po ludziach. A co sam ważycie? Ty! Na ogniu! Taką blandera, żeście się widzało spolili. Zrobił się taki troszkę nieprzyjemny klimat. Ja bym z hopem z taką gębą i z taką giwerą nie startował, wiesz? Sznyty mu na gębie, aby go sam dziobał normalnie po haratu. A fanego masz tego kałasznika, wiesz, aby też taki chciał. No. Łazwierej. Oberheier. Łazwierej. Łazwierej, bo musimy już iść, wiesz? No mi się gibie.
Dali, możemy, ja? No, no to cześć. Fajnie było, no ale się skończyło. Nie ruszacie. My się musieli ruszyć, to był mus. Когда после 20 лет в тоннелях видишь небо. Когда видишь город, в котором когда-то родился, и в котором теперь властвует чудовище. Вот он, мертвый город. No i teraz na placu. Tak, my chcieli tego placu i teraz obejrzymy w sumie co my chcieli. Hopie, jo jest durch ostrożny, jo jest ostrożny bez przerwy. Ci godą. Wybiera przy... Fu. Co to są za chroboki? Ej, a nie mogę tego kałacha od ciebie wziąć. Po cóż ci on? No dobra. Poczekam na ten mój własny. To są jakie pluskwy, albo wancki. Ale to są najsroksze... To są najsroksze wancki, jakie ja widział w życiu. Zaś mam klucz. Zaś by dało zwieru sejfy, ja. No dobra. By dało zwieru. I no na razie to ja posznupia za filtruma, a amunicją. Nigdy mi chyba nie będzie dryndą, to po cóż mi sam telefon. Mobilnioka nie mam, bo to wiadomo, promieniowanie radioaktywne to mobilnioki nie działają. Chyba, nie wiem, tak jak powiedział zgłupia Fran. Ida, czekaj sam, doczekaj, a ja idę zobaczyć do wierchu, wiesz. Czemu takiego szlaga dostał? Aha. No trochę żech zacis. Ja myślę, że ja to przeskoczył, a ja tego nie przeskoczył wcale. No, trochę umfal, nie? Uuu. Nie no, mam zawał, mam herc klekoty już. 5 razy. Żech dostał. O, dobra, za tyle to się kalało mieć herc klekoty. Mogę powiedzieć z ręką na sercu. Za takie geldy. Uuu. Pana, jakie gryfne landschafty. I no widzę, co bestie już sam latają. Już się nie dum. Już się nie dum drugi raz. Ja w to wlyza, a sam mnie zaraz, jak mnie nie hachnie, jak mi nie maźnie, jako sztanga w łeb. Już nie ma taki głupi. A już not... Hopie! Jest no tajna izba. Tajno bezpoufno. Wszystko biera, wszystko biera. Jest taki dobry synek, że nie pogardza żadnym. Gaszynkiem nowy, tym takim najmniejszym. Taki, że jest porządny. No. Godą wam. Ale teraz ta pistola jakoś wygląda, nie? Takoje kule, choby z filmu jakiego amerykańskiego. Ja teraz będę pro, a pro. Mam fajnisto kolba. Mam ta lufa tako lepszo, nie? Tym cołki, co by mi się to nie nahajcowało, a mi potem zawroło w rękach. Ten machine pistol. Dobra, ten już jest up. Wylazujemy na plac. Tupej. Ciul z buciora w dźwierza. Нам нужно добраться до вентиляционной шахты, которая ведет к Сухаревке. Там мы с тобой попрощаемся. Fryszny luft. Станет твоим, ну когда базарим. Nie no, do wicu godem, jaki sam fryszny luft, nie? Muszę się przeczyć oczy, bo... Пацан, начкуйся! Ło! Co to są? Держись в укрытии. Если мы такого урода на открытом Co to są месте za встретим, ptoki метнемся в epne? любую щель. Их тут демонами кличут. Ну лично я Демоны. называю их суками. Opie. Jak sam są demony.
To już nie chcę wiedzieć, co będzie dalej. My są tak niedaleko, a sam już mamy... Czaicie to? Demony. Ej, a jak się wymienił filtr? A! Muszę zobaczyć i no kuknąć. Kaj się wymienił filtr? Na T. Spamiętajcie, na T. T jak ten one. Przetra się gaz maska, ale fajniejście to wygląda. Pierzynie. Jak ja się wspomnę pierwszą, znaczy, jak ja się wspomnę ta wersja podstawowo, to wygląda tak fez lepiej. No, godą. Fez a fez. Po prawdzie, padą wam piękne to jest. Normalnie to jest piękne. A jeszcze we Full HD. Leca, ciulum, pa, dups. O, no. Nie godą, że jest zaskoczony, bo już to tak to trochę wiedział, nie? No ale co by nie było. Opie, ślecisz do wody. Oj, żeś utopił auto. Nie mo ci gańba? Pierunie ty. Hachorze. Oj. Ja mam tam pójść. Prach, dobra. Puda, no, co mam robić? Puda. Nie bydaj od śniegu, kupisz je. Jezus, jakiego warwicę on go do. No, masz teraz. Swojego kamrata. Ładrajzowanie w lufcie. Już za takiego kamrata podziękuję. Normalnie ja się sam skryja i oto pipca. Do jutra nie wyłaża.